សូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចបរិជ្ជគុណព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីគោរពស្រឡាញ់មុននេះបន្តិចទូលព្រះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបានចូលក្រាបថ្វាយបង្គំគាល់ព្រះមហាក្សត្រជាទីសក្ការៈរបស់យើងដើម្បីទូលថ្វាយ អំពីបេតិននិងបញ្ហាការបោះឆ្នោតនិងដំណើរការត្រូវរៀបចំនៅពេលខាងមុខជំហានដំបូងនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមទូលប្រគេននិងជម្រាបជូនចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិថាការបោះឆ្នោតរបស់យើងនៅក្នុងឆ្នាំ2003នេះ គឺជាការបោះឆ្នោតបំបែកនៅឯកតកម្មដែលបានរៀបចំកន្លងទៅនោះគឺនៅត្រង់ថាបើទោះបីជាមានការញុះញង់បង្កចលាចលអំពីរឿងប្រជាជនមិនអោយទៅបោះឆ្នោតក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែអត្រានៃការចូលរួម បោះឆ្នោតគឺមានរហូតទៅដល់88%ដែលជាតួលេខបណ្ដោះអាសន្នបើយើងប្រៀបធៀបទៅនឹងការបោះឆ្នោតថ្នាក់ជាតិឆ្នាំ2013គឺពេលនោះមានត្រឹមតែ69%ប៉ុណ្ណោះនឹងការបោះឆ្នោតថ្នាក់ជាតិ ឆ្នាំ2018មានត្រឹមតែ 83.02% នឹងការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់កាលពីឆ្នាំ 2022 កន្លងផុតទៅនេះគឺចំនួនត្រឹមតែ 80.32% តែជាមួយនឹងចលនានៃការប្រឆាំងការបោះឆ្នោតដែលជាដំណើរការធម្មតានៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរបស់ប្រជាជនហើយក៏ចាត់ទុកថាជាថ្ងៃបុណ្យរបស់ប្រជាជនដើម្បីជ្រើសរើសមេដឹកនាំរបស់ខ្លួនតាមរយៈគណៈបកនយោបាយដែលចូលរួមការបោះឆ្នោតយើងឃើញថាប្រជាជនបានបង្ហាញ នៅភាពចាស់ទុំខាងនយោបាយក្នុងដំណើរការប្រជាធិបតេយ្យរបស់ខ្លួនដោយទៅចូលរួមការបោះឆ្នោតយ៉ាងច្រើនកកកដែលមានសមាបត្តិខ្ពស់បំផុតក្នុងរយៈពេល2ទសវត្សរ៍ចុងក្រោយនេះជាមួយគ្នានេះអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបានថ្លែងនៅអំណរគុណ ចំពោះប្រជាជននៅទូទាំងប្រទេសដែលបានអញ្ជើញចូលរួមបោះឆ្នោតបន្ថែមលើនោះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក៏សូមថ្លែងនៅអំណរប្រគុណអរគុណចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិដែលបានផ្តល់ការជឿទុកចិត្តចំពោះគណបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលបាន បោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាមានអត្រារហូតទៅដល់ 82.30% គឺកើនជាង1លានសំឡេងបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងការបោះឆ្នោតថ្នាក់ឃុំសង្កាត់កាលពីឆ្នាំ 2022 តាមពិតទៅតួលេខនេះគឺត្រូវប្រកាស ដោយគណៈកម្មការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតជាផ្លូវការប៉ុន្តែក៏បានបោះឆ្នោតបានប្រកាសជាបណ្ដោះអាសន្នរួចហើយដែរដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំឃើញថានេះជាសន្ទុះដ៏ខ្លាំងនៃដំណើរការប្រជាធិបតេយ្យម្ខាងនិងម្ខាងទៀតគឺការជឿទុកចិត្តចំពោះគណៈបកប្រជាជនឲ្យដឹកនាំ រាជរដ្ឋាភិបាលក្រៅពីនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំ
Sông tuôn bực kênh cho buộc bà đại chức quân. Bà sọc xâm đạch. Bà đại chức quân bà sang cổ bóng nọc bóng bôn chuôn rụp chiếc ai bàn chiếc thả. Dương tư lưu ca xâm rạch chất. Hà rõ bó. Cần ạ. À chân trai. Này cần ạ bạc bà chí chút cảm bà chí. Hỏi của dương. Tư lưu. Ca đạc châm bà ca nạc châm. Bạn chôn tự coi bà mạng sát. Trong bà ca nạ khi xong ca dục dùl vì xâm nạ bọn bôn bà chìa bà rốt đang bay bà cá thả. Trong bà ca nạ khi xong nâng mân bọn to múc đồng này anh chưa được dụ rằm tay nụ tì. Trong bà ca nạ khi xong bất chìa bàn bà cá luôn thay chìa bay cái chân để dụ rằm tay. Xâm rạp nịt tì ca tìm bằng bí. Hời, ai đam hôn mà nét. Cứ chỉ bay cái chuẩn. Nơi dỗ rõm trầy, anà cút. Tại sập hiệp ca. Cứ ban đầm râu. Ôi, trời phơ ca. Hứa riêp cho mơ rai nhọt tha bì bà. Chập bì đàm mà nạt nịt tư. Đàm bay thịnh nia nơi phiếp rù lùn. Nơi đầm nà ca. Hứa nhọt tha bì bà đòi miết ác hạt. Phở sân bao xâm bà ca nạ xâm. Bọn to thuốc nóng ở dạng bùi xe năm, rưu bì xe năm. Rồi hai tớp lê lên trên bì đầm này. Sẽ phép ca nàng biên ca ạ sẽ thê được phép nóng mùi rưu dạng cả. Đôi chứ này, vì miên ca chạm bạch nà. Đàm bay, ai. Còn đã rõn bàn tay thuầy mùi đài xuất tại phía tràn cư mà rô quỳ khuầy. Tôi tuôn bàn. Nơi cách ca đại phụ kê trời tổ tuôn khó trời, xâm rạp tới ngày ả nạ cút. Trong phá ca nạ, trong cả đôi chị ai giả chôn đồ tây tiết, đại miên ả dụ chết sắp chân nằm, rùi tự hơi, rùi lưu chết sắp chân nằm, rồi hốt tới đôi chương bài sắp chân nằm. Cọp bầy, trời, nơi vi kháng cài khăn nòn, bản thái xong bà ca nạ xong xong bà chạy bà thạch tiết ẩm phì rõ biếp rõ bọc xong bà ca nạ xong nâng chặt ca dạng đôi bà đạch. Dương trời hiên lạc bọng xong bà ca nạ xong ta tài lạc bọng xa cho tôi bà đọc tiết nơi ẩm nạn. Một nụ xong bà ca nạ xong bàn dọc ba rõ bọc xong bà ca nạ xong đảm bây tận đọc đô cho môi tất cả rô riêng miền trí vứt rõ bọc bởi trí chuẩn. Cứ rõ đọc bởi trí chuẩn chanh bì rõ bọc bởi lại bụi xa bọc bột. Và tập tới xong bà ca nạ xong có bàn dốc các bà rõ bọc xong bà ca nạ xong tận đọc đô cho môi nâng xoăn đẹp hiệp đòi khát khóc bởi chóp sang kriêm nòm bọc. Nơi cả bằng rụp chiếc, ai cập hiếp chiếc, ai cập hiếp tức đầy chuyên lực đồng bộ. Nơi không có dạng bê đòi dù, nơi bà tế cạp bà chìa. Khi nhóm bà ca ná có không, rõ, khi nhóm bà ca ná có ban dốc chỉ vứt từ dô bay rồi bóc xong bà ca ná xong. Tật đọt đô cho môi nâng còn nay tầm rung nê đi. Đã thua ai bà rê chưa ná chạc cạp bà chìa, tật tu bàn. Là tập hòa, rõ hộ bà rạp bì đi. Đôi chứ này, hãy đảo với ban chức châm bà ca nạ châm bà nhà, nơi không ca chạy chạy đôi chứ này. Nơi chứ ca riêng chồng, túc trưởng môn, nơi ca rẽ xa, sật thê được phiếp rì dạ bê vệ, rõ bọc bà tì. Hai sân được phiếp, nâng sật thê được phiếp, không rì dạ bê vệ nụ hơi. Đã chia mô lật than cực đầy ca áp bì vọt. Sơn đẹp hiếp, nâng ca áp bì vọt, nâng trâu tay tổ tuôn bàn, bọn to tiết. Tam để chia. Côn đồ bọc xong bà ca nạ xong. Kê mần mên tổ tuôn đầm nành vì xong bà ca nạ xong. Đòi mần chlón cắt, nâng nơi tê bị thi chia bị xe cực ca bọc xong nọt.
vì sầm nặng và chỉ chuẩn đảm bảo ở cái khai tới chỉ đẹp đầm đàng riêng lục tỷ về chiếc ca từ nia an mùi đài nơi bê đài nẹ chùm đoàn thầm mây chô căn đầm đáy nẹ chùm đoàn thầm ra cứ nơi chô ép luôn kỳ khi ông bà ca nạc chồng sầm đạch là hông xô khỉ sầm đạch bị chi xin ra tiếp bảnh sầm đạch men sầm ồn nâng ốc bạc đi dỗ răn trây mùi chùm đuôn tiết còn nâng chạy chanh phốt vì đầm đầy phòng đầy vận tài xôm chùm riêp chun tu bà kên nâng chùm riêp chun chùm bộ bò bôn chùm đục chết ảnh bàn chiếp ảm bí ả ná cút nì dô bài rò bọc xôm bà kà ná xôm xôm bà kà ná xôm nơi tay bần to khăn ông mốc đưa ti chia bật thiên cơ nạ bạc căn ảm nạch nâng thua chia sả má chức rát sạp hì bọn thêm lơ nô cứ bà má ác sát bà ông trung bà rê chữ tiên nâng bà rê chữ tiên tăng tăng xong bà kà nạ xong chia bật thiên ở đông con bạc xà bà má ác sát nơi cao phê đa kèm bà nạc xong chạy chênh chia sạch thạp bộ nơi thức ngày bì cả nạ rõn mặt trời và tập tư có xong tu bà kênh cho bộ bà rai chứ cân và xong cổ bóng có đôi chìa bộ bốn chút rủ chít nơi thức ngày tìm bà phê bàm khai có phẹ chứ nam phê bọn bà phê buồn cư nửa miên ca bỏ chứ nào phân sập hì bên nó xem bà cả nào xem nâng tay cho chúa chia sẻ bá chức phân sập phía hai tam ca krong túc rõ bọc cả nạ bạc cứ xem bà cả nào xem nâng khai luôn tay chia bật thiên phân sập phía chúng nó xâm đạch sai chung đã gọt miền ả dụ chá ra hai chọc chung xâm rạc đôi chứ này xem bà cả nạ xem nơi tầm miên lát đập hiếp đã bay nâng bật to bòm rao bà chìa bò rọt nâng chui tạc đo riêng ra tha bì bà nóng cả cục cổ xoan đỏ sọc xoan đạp trọc có đôi chìa chô ruộm chôm nay nóng cả áp bì bọt bà tì chít chìa bà tỏ tiên tại xem bà cả nạ xem có xôn bà chìa ở chú bác thả xem bà cả nạ xem nâng mần chết chết từ lơ cách cả rõ bó nè dô ở rạt mặt tay rư rõ bó riêng rõ tham bà thầm mây nụ tê đòi miệt ca chết ảm nạch đách vì kìa rõ viên nịch tệ bà nhát nâng nịch tệ bà nạ bạt đòi miệt bót vì sao thà xem bà cả nạ xem chia nè dô ở rạt mặt tay ở rõ dẹp bê chương xam xa bà mây xa răm cứ xong bà cả nạ xong bất chì dù đăng chú bác lo ám bì ai kỳ rí phía bà bó này dô ràm trầy nơi khăn ông ca thua sẽ kỳ rí xa bà chất hỏi đi chất tục thà cổng ao giúp dù sô bân chá ràng nơi ca biện cho cha bà ràm nìa nìa đài việc cao rồi hốt tận đó cọng bụi đẹp vì phía đô vài rồi ai thả bụi cọng để dùng chỗ chất vay bả bàn phư phê thả hôn mà nét là khai luôn chia để dụ rạp là trầy nơi và man chia viên chiêng bây ở tất tiết tay bản đọc hôn mà nét miễn lát tập hiệp hơi ấy lấy hôn mà nét bạn bấm bênh rồi chơi nơi phê ra cách bì nơi cách cả bì tì mùi cơ nạ bạc bạn ai cái chân tay tăng hôn mà nét chỉ bay cái chân này vô ràng trầy ấy lâu có tư là khai tư chưa để vô ràng trầy nơi bằng bàn sắp đà khả mục
ATP hôn mà nét ban chóp trên điện tầm lang đi rui sạch từ hời phần men tệp đi kê mần men kê mần toàn miên sử vô được phép trên điện tầm lang đi đời xa tay nẹ chóp xa tầng ốc mần toàn ban có phần chủng đòi bảm hạc sát nâng sport chôn căn đồng này ai tị bày bảm hạc sát bực mạnh đi tu phục cung chôm bạc ca ná chôm bàn chôn co bảm hạc sát bảm hạc sát bóng co tổ tu dốc nơi sầm nào vì bật thiên cả đạp bạc đại miên asana chiran chia kê nâng rong rong rập hi đạp bầy nâng chanh về rê chì kết tanh tăng để dụ rằn trầy cứ bật đứt hôn màn hẹp phần thầy và tốt tới tiết cứ để dụ rằn trầy rụng đi nâng tay riêp chom cú cô rê chì rát thạp và xa mát phiếp nâng kỳ rằn trầy đạp bầy ai sập phi bắt nâng ca tục chật khi ông bà ca nà khi ông xong bà chạy xa chật vây thả ní chìa ca lẹ bóng bôi đỏ thôm bọn tay ca lẹ bóng ra bọc khi ông bà ca nà khi ông đi vì miên đầm lây đạp bầy thì nia nơi thì ngay sốc xa ra bọc bà chỉ chút hai có đôi kia đi đè dược ban priệp thiệp prak cả ná prak bày đà chít thờ bỏ dư sầm đạch prak ràm xe nụ prak bà rõm bà rõt tà cao prak ban triêm riêp ban riêp chọc ban giang lò cư bà ban đạ ri hai cò bà ông cò ban riêp chọc prak mà hạc sát thmây cư prak mà hạc sát bà chọc bọt bà bà rộng riêng, nó rộng đoàn xe hạ mà đi, chia bà mà hạc sát. Nói khá rộng bê lộ, bà rộng sân bao mục miên ca riêng chom toàn bê lộ. Tốc chiều môn, khá rộng là dạ bê lộ bầm bấy chứ nằm. Nói bê lộ đa bà mà hạc sát, sau khi tìm một cút. Nói chứ nằm, vi bọn đọc bì. Dương bà hai chữ miên sát thàn hợp hiếp chú bốc cho bò thông. Mà khám trâu thư bôn bởi rì chú sóp, thoai bởi rì chú sóp ai mà khám tiết trâu chú tăng bởi mà hạc sát thầm mây đòi cọng bạc xa rì chú bạc đôi chú ca riêng chóm nơi tí đi mà mến chú ca bật to xôm bấy tới bởi mà hạc sát nơi bật tí ca bởi chìa bỏ dư có chú bởi mà hạc sát chưa tăng phong đài khóc lại vì bà mạc sát này bà tế đợt tế đôi chứ bà tế chứ bôn rư bà tế ông lê đài bà mạc sát môn rư bà thị rịch bà cháu bà thị rịch môn cứ miễn bà rịch chứ sất tăng tăng bà rịch thị nhiên tại nơi bà tế rà bỏ dư bà mạc sát bùm miễn bà rịch chứ sất tăng tăng bà rịch thị nhiên ở cổng riêng nụ tì. Và ta cứ trời xong cắt cổng bạc xa riêng xong bạc. Xong bạc ca nào xong căn tuôn nơi tì chưa bật thiên bật giả phì có nâng chui tận đó riêng nhà thả phải bá hỏi chui tận phè mạc sát nâng bê đe bóng ạ vượt từ miền vì không bật tích xem bà ca nào xem cứ chia bà mô gọt xảy tì nơi bì rung chồng đánh ích cứ chia chồng đánh nơi ca thể niệm bộ phốt nơi xoan đi phiếp xâm ra bà tì hai chia bì xe thể niệm sẽ thay đi phiếp nơi đàm nà ca bà bất tư nơi ẩm nà chá rà bò rọt đòi miệt ca rèng xe tiền khiêm bậc ca na khiêm sôm tu bậc kiền chấm phu và đại chư quân và sang cơ bảo có đôi chữ bảo bốn chư rụt chít
dùng tới lưu bỏ cái đầy tình cả nghề. Cứ nơi phía đây cả nạ cả mà ca chưa tiếp chăm cả bỏ cháu bỏ cả lạc tập hòa bỏ cả rồi cháu bỏ mà hạc sát trung tanh tăng để dỗ rõn mặt tay đã bày ai riêng chăm rí cho rõ thập bà sầm rạp đồng nào ca này cả riêng chăm rí cho rõ thập bà sầm rạp nóm dốc từ sông sẽ gây tốt chất vì sập hiểu dùng từ lưu bỏ cái đầy tình ai miên nơi là tập hiệp bì cả là tập hiệp tì môi cứ cả nạ cả một cái chiếc riêng trong cả bà chân nào nâng bà cả là tập hòa nơi gây tì phẩm buồn bà sân chiếc bà cả là tập hòa nơi gây tì phẩm buồn rob tang bay kỳ chuông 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 nơi yêu rong mặt tay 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 để dỗ rằm tay thoại và dỗ từ lớp bỏ cái đấy tên đi cứ chom ngày tì đập khai sài há cứ ngày tì bổm buôn rồi khai sạp bổm buôn rồi xuống tục cái lấy đấy mơ mật ba còn thà là bà sân ca bậc ca lát tập hòa ple ca bốc cho bôi nừng bay cái chuột chọp cháo bà mạc sát trung tanh tăng người dựa ra một tay nơi cây đọc khai xây hạ phần tay ban lưu bò đồng viên báo thả cả nã cam ca chưa riêng trong ca bỏ cháo nàng trời bà ká lát tập hòa nàng ngay tì phạm khai xây hạ bà sân bà ká lát tập hòa nàng ngay tì phạm khai xây hạ cứ xem bà ká ná khéo bàn tu thoái bà ká ná thà mần cú dô ngay tất tì bổ mùi tay tăng rì tay tăng để dô ràng rầy tế sống dọc ngay chăn tì bổ bửl khai xây hạ tay tăng để dỗ ròn trầy tại mà đó thôi dừng đi đàm bay ơi sở má chức ơi để dỗ ròn trầy thôi miên ao các cục con đàm bay riêng trọng sở má sắp hiệp riêng ra thầm vào đòi xa rót thầm ở đó bao nhiêu bàn cây ruôi hơi đòi khuyết tiện tân cho mỗi nâng sở má chức sắp hiệp nụ tì bất thiên rưu và nụ bất thiên sẽ phía đô tỷ. Ây lời này dây ông bí ca bà rạch hẹt này ca bà chung sẽ phía. Ca bà chung sẽ phía. Bà mà hạc sát nâng có bà chung sẽ phía. Lớt đồng bộ. Nơi ngay tìm mà phây mùi khai xây hà. Cho nằm bì bòn mà phây bay. Trời nâng ngay chân. Bà mà cao khai sạp. Chnap tho pachasa put sakrai pi pon pramroy hok supul ku kia ka chạy tầm đao mùi đỏ lò sâm rap sâm hiếu có đôi chia sâm rap rig rata bát mày tang tang nèo ran tay nèo ron nội pon tay nèo ran tay nâng cả nã rằn trầy thuấy nâng chôl căn tầm này nơi khăn khăn tự vệnh khư chứa rương đó là o ngay mà phây mùi đi về bức cư bà mạ ác sát có phụ chúng sập phí về lửng ngay ngay tìm mà phây mùi khai xây hà
cứ nâng miên ca sắp bót chô căn tầm này rõ bỏ sở má chức sập hìa. Và tập tới cứ nơi ngay tìm một phây phì sập hìa nâng có phụ chùm có rõm ở thức bà đầy phiếp rõ bỏ bớt bỏ rõ. Hai bê đốt rê chí rát các bà mà xin rõ sập hìa nâng các bà mà xin rê chí rát thập bà nâng trai bọc cát lạc lần nghe ngay tìm một phây phì cứ nâng sắp bọt cả nạ rõn trái nâng sắp bọt chôl cắt đầm này chôm ngay ở kia và mùi cắt khai sạp sạp thọ phản chất xạ bột xạ cả rạch vì bọn phạm rồi hốc sập phẩm phì đối chứ vì chỉ biết vì lê lọ đại dương dốc khai đi dốc khăn nào thôi chỉ biết chênh tầm nào phơi ca rõ bó sập phía, nâng rõ bó rê chú rát tháp bạc, rê chú rát tháp bạc. Khi ông ta kết nà, khi ông xong một chiếc xa chết bay thả. Khi ông ta kết nà, khi ông nơi tay chưa tu ông, nợ để dấu bài. Đại đất nông bật tích chưa bật tỏ tiết, ta mở chiếc, chưa bật thiên cả đạo bạc. Căn đảo này hỏi nơi khó rộng rỡ ơn trả cả khi ông bà cả nào khi ông chưa xảy ra chức rõn sạp hía đã từng tâm khía chờ mùi nâng chưa bật thiên ở đông con bậc xa bà mạc sát tại mốc nửa tì đi mần miên ông này tì tại khi ông bà cả nào khi ông nâng đằng hai bà mạc sát có đôi chỉ chui xảy ra xảy ra rồi việc bà bà rộng rì chú vén, chìa môi nâng rì chá ra thạm bà, chìa bì xe, kà cốt cuông phò phìa, rư gà vây tàng lai, xa rì sóc, chìa bì xe, cứ kà kà phìa bà rì bà lăng, tè bà đòn. Phần tay kì ông bà kà nà hai bà tóp thật thiết, nâng khăn ông khai cổ phẹ, hai ai thà cọc bà chung bà rì phìa, nâng khai bởi nà, khi ông bà kà nà, khi ông bê rốt nà khai tới chiếc bật thiên bật giập hìa, nấy bởi rí chiếc nà chạc, kà bật chìa, chiếc đốt xong đánh chạy chung, đà là nâng tàu chung, nếch cư chiếc kà sọc xuống, hỏi cả ban tu bà mạc sát, rụi bà hơi, hoặc nà. Xong đánh hình xong rừng, xong đánh xó khỉ, xong đánh tiêm bạch, xong đánh men xong bòn, còn ở trái bàn tay tăng, chưa ở đâm, tìm bác xa, ở đâm bác xa, tỏa ra bọc ra mà hạc sát, phọc này. Để đi, cứ chưa đọc đá cả, để khi ông bà cả ná, khi ông xông tu và kênh đang chụp riêng chụp. Hay khi ông bà cả ná, khi ông xông và chạy thả, bà tốt bây chưa ẩm nách, nó dấu bài, thật nó không đầy ra bọc khi ông bà ná, khi ông ta đầy. Tại khi ông bà kà nà khi ông, nâng mần chiếc chơi từ lưu cách ca ra bỏ rì ra thạp bá, rưu để dụ rọt một tay mây, nụt lời. Bố thà, cam vị thi này dô bay ra bỏ cả nạ bạc vì chôn cam vị chìa, bạn đã chênh, hãy rì ra thạp bá dô ta kè chú tay, an vọt, tạm ca chạy xa này. Bà khi ông bà kà nà khi ông, bạn đừng hãy nâng tổ tuôn ca riêng chọc, chỉ mùi nâng thế xả chuẩn đã nó trang bật tỏa bên cứ dược bàn chuyên phố tờ cắt dư tật xa bánh chạc cao chỉ mùi ai dư tật xa chạc tàu cao đòi miên đọng ná ca rồi bỏ bìa bọn thèm tờ lơ tất tập hiếp thuây thuây tờ tàm đọng ná ca này ca áp dụ vật bật tỉnh. Đôi chơi, sọp bóng bôn chút rụp chiếc cổng miên ca bà rộng. Tời lư, ca chạy trên nhà bọc xong bà cả nạc xong. Bất mệt hời, xong bà cả nạc xong.
nơi tận nước khơi trong đây rồi bỏ lúc chúng tia phương xa cả nà nơi bê đa kêu bà kà nà kêu bàn prap sầm rạp gót ẩm bì côn bọc nó gót bàn đi dây bịa bùi kia đã thua ở trong bà kà nà kêu nước à lo hà lại nó nơi trăng thả chua bồn bro cứ chứa ca sạp bài còn tại bay biểu bốc cứ chứa rước lòng bạc. Khi ông bà ca ná khi ông bất trình bác ca dù đừng ông bì rước đi. Còn tại dương tay tay sầm ra chất đào bay nâng chạy tranh bì đồng này này dùa rằng tay đặc khi ông bà ca ná khi ông bàn thư chiếng xam cho bà bây chăm đại chiên này dùa rằng tay dù chiếc kê nơi lơ bì phục luôn đi. Riêng chăm đầm nào phơi sầm rạp quên ngay từ một tiết xa bò rồi miết bò tế ban chốc sai nẹ vì phía môi chùm luôn đã tay tay vào tao vào nắp có chết tay vì phía ấy lấy xong bà ca ná xong chanh móc mà chạy chế bà ca thả xong bà ca ná xong nâng chạy chanh mần thua để dọa rằm tay vào tao tiết chấp bị ngay tim mà phây bì khè dây hà chân nằm bì bọt mà phây bầy đôi chân này bởi dương cất đời khổng đi kèm sông và chạy chôn mà tách ẩm bì kèm ai miệt ca cất thả ta kèm thua để dụ làm tay ban để dạng bê phẩm mạng nơi có thông tin đi cứ chồng thơ này dựa rằn tay bà chấp bị ngay ti đập buôn khai mẹ ra chân năm ngồi bọn và bố rơi bạn sắp rằm rồi hốt đọt ngay ti mà phây bì khai xe hà chân năm bì bọn mà phây bầy chồng bà kà nà chồng thơ bàn bì bọn đập buồn sập đà và kết chia khai cơ bản buồn rồi học sập bay khai và kết chia năm cơ bản bay sam sắp phẩm bấy năm phẩm bơ khai phẩm bấy thứ ngày hai bờ kích sập tô thứ ngày cứ bỏ bốt đôi chưa mặt bàn kích ai ở bì thứ ngày ta bàn phẩm bàn thứ ngày cứ sông mơ mặt tách ẩm bị cay đại dương bản thừa, còn đâu cứ bản thừa mà mơn buôn pon cay sập buôn ngày, cứ chia để vô rồi đây để quên chuyện kia để lơ bị phù lục, để lơ bị phù lục, hai bậc kết ẩm bị bê về lìa, đại xong ta ca na xong. Bạn chấp đam nơi khnông thần ạ. Chia chấp bì rõn trái ca bỏ tế nơi khnông rõ tháp bì bán mặt đách rồi dạ. Bì thứ ngay tì bòm bấy khai mẹ gà ra mùi bò bòm bùa rơi chất ra bòm bùn. Đó thứ ngay tì mở phây bì khai xây hà chnam bì bòn mở phây bầy. Chúng ta cả nà chúng bạn bỏng bình ca nghe khnông rí rát, khnông rát thạp bá, nâng rí rát thạp bá. Miền rồi dạ bê l, bì bọn bây rồi mà phây bỏng bây sạp đá. Trâu chìa, mà mơn, bỏng bôi bọn, bì rồi cao sập bờ ngay. Trâu chìa, pram rồi. Sam sập rạm khái nàng trời chưa sam sập sai sập buồn chứ nằm
ហើយមួយទៀតនៅក្នុងរយៈពេលធ្វើក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលរយៈពេលប្រមាណប៉ុន្តែជាបន្តទៅទៀតខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនហើយខ្ញុំប្រកាសណាមិនតាន់បញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងទេអ្វីដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំលើកឡើងអ្វីមិនគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់អំពីកិច្ចការសំខាន់ពីរចំណុចមួយគឺធ្វើនយោបាយរដ្ឋបាលរយៈពេល 5 ឆ្នាំខ្ញុំប្រកាសណាប្រកាសបុណ្យដើម្បីជៀសវាងការធ្វើអធិប្បាយពាវាលពាកាលពីកសែ
cứ ớt miên âm nách bằng chi nô cứ chứ ca lẹ bọng hơi đôi chứ thế xong ơi rộn tay nê nê đây mình tự tu đâm đánh chi rộn tay to thật tiết ông cư y nâng khăn ông sập phì chia đâm nàng riêng pro phụ dương chắc chắc nà hơi môi chủng đột tiết có ai tay tăng chưa tiếp bác xa riêng ra thạp bị báo nàng môi chủng đột tiết có ai khai tới chưa sẵn bác chất phân sập phì nơi bước khẩu mộc hoặc đài đại dương nâng phải đất mơ nơi bước khao phô rốt ngọn tay môi chủng đốn mân chôn căn ca chưa rốt ngọn tay to từ diệt tế dương ai cho chua chưa sẵn bác chất phân sập phì pro sẵn bác chất phân sập phì là bao dương môi chủng đốn có ban miễn là dụng 80 rưu lưu 80 rưu có kia năng 80 có lầm bom năng ca chạ chanh phong đài phật mên tên phật sập hìa ta miễn là dụng chân có phật đài à dụng chân hù có thơ ca át ca đài dường ta kết ẩm phí sau cập hiệp hay kết ẩm phí ca bật to vết này đệ chồng đòn cao ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសង្ឃឹមថាការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំនេះនឹងខ្លាយទៅជាសារជាក់លាក់មួយហើយសូមការគាំទ្រពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាចំពោះហ៊ុនម៉ាណែតដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីជាមួយនឹងខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក្នុងឋានៈជាប្រធានបកហើយអនាគតនឹងខ្លាយទៅជាប្រធានប្រសិទ្ធភាព ដែលនឹងដើរតួនាទីជាប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីនៅពេលអវត្តមានព្រះមហាក្សត្រហើយក៏ជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សារាជសម្បត្តិផងដែរហើយទៅក្នុងអន្តរការនោះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក៏មានពេលវេលាច្រើនដើម្បីទៅខែព្រះមហាក្សត្រក្នុងឋានៈជាប្រធានឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាព្រះមហាក្សត្រ ខ្ញុំប្រកាសណាជាថ្មីប្រកាសទៀតខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមអរប្រគុណអរគុណចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលបានគាំទ្រដល់ខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក្នុងរយៈពេលកន្លងទៅហើយចុងក្រោយនេះគាំទ្រទៅដល់ដំណើរការលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យតាមរយៈនៃការ បោះឆ្នោតខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក៏សូមអរគុណចំពោះក្រុមប្រឆាំងទាំងឡាយដែលបានប្រឹងជិះហ៊ុនសែនប្រឹងជិះហ៊ុនម៉ាណែតរហូតទៅដល់គណៈបកប្រជាជនទទួលបាននៅសម្លេងឆ្នោតរហូតទៅដល់82ជាង 82% ដែលមុននេះគណៈបកប្រជាជនមានសម្លេងឆ្នោត70ត្រឹមតែ74%តែប៉ុណ្ណោះនៃការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ហើយក៏មានត្រឹមតែ 75% តែប៉ុណ្ណោះនៃការបោះឆ្នោតត្រាជាតិឆ្នាំ 2018 ប៉ុន្តែដោយសារតែវឌ្ឍជុករបស់អស់លោកដោយសារតែអស់លោកជេហ៊ុនសែននិងហ៊ុនម៉ាណែតច្រើនពេកប្រជាជន ក៏ផ្ដល់នៅក្តីអាណិតស្រឡាញ់ចំពោះហ៊ុនសែននិងហ៊ុនម៉ាណែតទៅវិញអស់លោកជេបន្ថែមទៀតខ្ញុំគួរតែអរគុណអស់លោកដែលអស់លោកបានប្រមាថនឹងជេខ្ញុំការជេនោះហើយក៏ជាចំណែកមួយធ្វើឲ្យអស់លោកបាត់បង់នៅអ្វីៗដែលអស់លោកគួរតែមានហើយវាបានផ្ដល់នៅការស្រឡាញ់រាប់អាន ពីសំណាក់ប្រជាជនអាណត្តិស្រឡាញ់មកលើហ៊ុនសែននិងហ៊ុនម៉ាណែតទៅវិញអស់លោកលំអដោះហូតពិសោធន៍នៃនយោបាយជ្រុលនិយមដើម្បីធានាថាអស់លោកអាចចូលរួមដំណើរការនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាហើយអ្នកសង្កេតការជាតិនិងអន្តរជាតិដែលមកកាត់ទីនេះ គឺជាសាក់សីរស់នៃដំណើរការប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាវាមិនចំណោះទៅលើប្រទេសមួយឬប្រទេសពីរបន្តបង្អាប់ការបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាទេអ្វីដែលជាការសម្រេចកំណត់
cứ bởi chí chút bọt ra đời sập hìa bọng phênh sầm rách bằng cách rích ra thạp bá bà mạ hạc sát tên tăng rích ra thạp bá cứ chưa đập rơi cả chạm bạch mà mên ca tổ tu sát đôi bà tế mùi mân tổ tu sát đôi bà tế mùi rưu bà tế bí rút đi kèm còn xem mình điểm nam hơi bật tên nam mũi tỷ có bật tên nẹ ban khơi hơi tăng pi chín năm pi pon đập vào bay nẹ thọp tay vào tàu vào áp có bật tên nẹ còn nơi tại thơ ca chỉ mỗi khi ông chỉ định chỉ viên mặt bàn rob tiền móc và chung à diên nơi tí cong phục bình chỉ môi nâng nẹ đây là nẹ mình trồ chật vô tổng đệ tổng đồng ở việc rót nâng rót cứ viết đôi chữ này viết đôi chữ này hai chuyện bay bọc tiếp chồng cua tay bạch chạy thả nó vô bái chô để dùng cua ta trời lúc bọc bắt mà bên cua đi chậm bách trời lúc bọc bắt ai ớ bị cầm vào chỉ cầm na cả đời đại miên chết tận nà tạp chóp luôn chỉ môi mê cầm chô để dùng cứ mật cua tay bàn lực lên nục lại chụp đằng tay pra đàm bay cầm chặt cho chiều mối công chua để dùng để tập đó xong mẫn phẩm biết ở lúc nục đi có phần tay xong cua ta đã tươn ở lúc lo chuyện lâu dài cả lời sự thật bản à chỉ chương lời para hằng xa bỏ lúc para hằng xa bịa sầm đầy vì chưa lưu hết bây giờ chưa lưu hết bây giờ ở lúc là bộ dưa hơi sần lắc nào đây phải chỉ chuyên ban para hơi cả nát phạm chỉ chuyên lương đi cứ chia sần lắc nào đại sao phải chuyện tìm môi chủng đứa tốc chất lưa cả nát phạm chỉ chuyên tìm pi chủng đứa tốc chất lơ hôn sàn thì bây chùm nứa tốc chất lơ nẹ bật đau bên hôn mà rạch nó cứ chia xa cho ba lo vì sầm nạc phải chỉ chút nẹ trời dư lại bàn cho ba hàm phi bà nhà hàn đi mà ai nẹ chết tay bật đó khóc mà nó hơi bật đó tiết hai chiếc bị xe xong nẹ tăng học đi công thơ này yêu bài vì càng cái ai nẹ càng không chọn cục ở xó hai nẹ càng không có là bốm cua vô đâm tha ở vây tư chìa rướng thua tam nẹ khả kháng bật tài luôn anh kháng khẩm tư chỉ việt tố là bốm cụp con đã bây chụp hời khi ông bà ca nà khi ông xong ho bà côn ho côn chụp bố bà mạc sát chụp bố luôn mai đã bàn tay tay phân nơi ca bật tay lược tức chật hay chưa bị xe ca coi pra mạc sát bật ni à vấy đầy chưa sầm náu tiện tông nâng ca tay tăng sà ba sập hiếp ca riêp chom ca có phụ chung sập hiếp nâng ca bà ca rưu ra rạp vá cư bà ông ban phân nơi ca còm thổ hay chông bà chọp tu bơ bơ cung trong bà ca na kem sôm bà kênh bô chú bô bà đại chí côn bà sang cổ bóng bóng bôn chút rùm chết tiền khrong nâng kreo bà tê sôm miên sốc của hiệp lò chúp tay sẽ cây sốc sẽ cây chùm ràng chìm mũi nâng bút rù bô nâng bô tăng phàm bà ca ai dụ và nặng sốc khẽ bà lẹ nâng bà đệ bê nẹ cùng bây kia kia lời sôm hôm khôn sôm hôm khôn.